Mogal, baba băinino. Aici Sant Antonicea novena cuvânta dis. Sant Anton Jezucea mogaanci elo. Dekun misacea bolidanat sadomulo Jezuce kud zaun badolta hento visvas tovurta. Povitra vostient mă povitră sacramentat ciuo cezu cieta ento sogliac sancta. Decun sacramentan cietolea cezu cer tațo col bavartani visvas. Aizami ea novenat vanto agetana. Amțoai bavartă sacramentan rautolea civia cezu cer sodanță asunc. Sant Antonice mozutin am cadoreclea curpa favocormon ea novenat ami maguia. Cautia novena covișoi. Povitră sacramentant Jezuce hajir pon Sant Anton da kolkurta. Misa ce betient sadondo Jezuce kud saun bodolta. Ani Jezu tui koreponi hajir zata. He sot Sant Anton tir bhavartan sot manta. Tia kalar saitea loc povitră sacramentant Jezuce hajir pon na kartale. Osloț coneclo on bavarti munis tacișii eun aple gardu unțuritor povitră sacramenta mucar surput potta. Salear apun Jezuce hajir pon manun ghetol omunon Sant Antonic sancta. Sant Anton heta ce avan manun gheta. Ton bavarti munis aple gardvac tin dis upașin dovurta. Ani tin disani to gardvac cheun Sant Antonici iata tenna. Sant Anton povitra misacien bolidan beton sacramentan vosti corona slolia cesu cheun iata. Ton bavarti munis bukelea gardvac eke vaten caun calta. Puntea gardu bukelea asului Sant Antonici utoraicon povitră sacramenta mucar dimi mutta. He milagric lagun, ton bavarti munis Jezu khoryanic te povitră vostint hajirasa he sot manun gheta. Aplen civit bodolta ani Jezu kapnaita. Saite pauti amkha Jezu ce hajirpon misacea bolidanat manun gheu khau gond lagta. Ai Sant Antonice vinounin misacea bolidanak motv divuk shikuya. Ani povitră sacramentat amco jivo Jezu cieta. He sot sogliak ami purgotuya. Sant Antonici ladin. Somia kakut kor Jezu Krista kakutam chikor Somia kakutam chikor Jezu Krista aikamka Jezu Krista dulobayan aikamka Deva bappa sorgincha kakutam chikor Deva putta sansaracha sorvondara kakutam chikor Povit sprita santa kakutam chikor Povit rinadi ekliats deva kakutam chikor Bagyonti mori soimbacha patkavin gor sambavloli magamcha paso Sant Anton, Lisboa cea. Magam ce pasul. Sant Anton, Serafin ce ordicea onoda. Magam ce pasul. Sant Anton, Testamenta cea arca. Magam ce pasul. Sant Anton, Sorgin ce zanvaie cea buctistana. Magam ce pasul. Sant Anton, Pracitan cea vismita. Magam ce pasul. Sant Anton, Khalte ponancha arsha magamche pasun Sant Anton niti pati vetelya magamche pasun Sant Anton angsukanche zoit vartalya magamche pasun Sant Anton kursak labdalalya ishta magamche pasun Sant Anton vanchela cha zolte aposla magamche pasun Sant Anton on bavartancha thortorya magamche pasun Sant Anton Dionțarancea camperia. Magam ce pasun. Sant Anton, Sompurna aici protimana. Magam ce pasun. Sant Anton, Coșen martira. Magam ce pasun. Sant Anton, Patkiancea uzvara. Magam ce pasun. Sant Anton, Vizmitancea buzvondara. Magam ce pasun. Sant Anton,
नेणटेपणाच्या राखणारा माग आमचे पासून सांत आंतोन जो उलोवणे दिताय मोन्यांक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो भायर घालताय देंवचाराक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो गुलाम जालोल्यांक सोडयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो थोंट्यांक चलोयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो वाटसुऱ्यांक वाट दाखयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो निती पासून झुजतोल्यांक सांबाळटाय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो देंवचाराच्या खोटेपण भस्मिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन गुन्यांवांक खास लायतल्या माग आमचे पासून सांत आंतोन नीज देखी नेंटुवायच्या माग आमचे पासून सांत आंतोन सोर्गींचे निर्मळायच्या फुलां माग आमचे पासून सांत आंतोन मोगाचे आकट्या माग आमचे पासून सांत आंतोन पोळकेपणाची बेपर्वा करतल्या माग आमचे पासून दुस्मानाच्या फासांतली निवार आमकां सांत आंतोन सांत आंतोन विजां आनी वादोळांतली निवार आमकां सांत आंतोन सगळ्या पातकांतली निवार आमकां सांत आंतोन सगळ्या आमच्या जिविताच्या काळकांत आदार आमकां दी सांत आंतोन तुजे मजती वरवीं आदार आमकां दी देवाचे शेळये संवसाराची पातकां धुताय बोगोस आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय आयक आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय काकूत आमची कोर सोमया विनोद कोर आमचे खातीर ओनोदवन सांत आंतोन आमकां फावो जावं जेजू क्रिस्ताच्यो बासावण्यो सांत आंतोनीक नोवेन सांत आंतोन तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो ओनोद जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा त्याच पासत वडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पोळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे उसके आनी खोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग सांत आंतोन तुजें ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे हे इश्टा देवाच्या वडामानान हांव तुजे हुजीर येतां आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज स्वर्गाक उबारतां कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा मोगाळ सांता हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलो सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर सांत आंतोन पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय थोंडाय लांदविकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन सांत आंतोन आमचे पासत विनोती कर
culegea. Tuja contar que el da Ciao.